ere kere, rise up, oh men of God, rise up. Metswalle ya ka bomme le bontate, barwetsana le batlhankana, mosoki o motle mo nna le wena re tlang re kopana hape. Ntumelle ke re ke a go dumedisa, ke go dumedisa lebitso le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Ya go dumedisang ke moruti solo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Ntumelle ke re moso ona nna le wena re kopane, re tla re tlile go folosa mantswe a le hodimo. Ntumelle ke re nna le wena re tle re bule mosebetsi wa modimo ka thapelo. E tla nna le wena re rapele, re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova, ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, o iponahaditse le go itshupa hangata-ngata. O ntse o le modimo wa rona, modimo wa batsadi ba rona. O bile teng pele ha lehodimo le lefatshe le ka eba teng. Wena o ntse o le modimo wa rona. Papa ya matla otlhe re ya rapela, re lentswe la hao le ya phela, lentswe la hao le na le matla. Go nna mo tshireletsong ya gago re bona mapelotlhomogi a mantshintshi mo go wena. Ke ka mo re reng a re rute ke wena, gobane wena o modimo wa pholoso ya rona. Papa ya matla otlhe re rute ditsela tsa rona, ka mo re tsamayang re santsene re le mo nameng. Re rute ka lentswe la gago gore re tle re khutlele ko go wena. Papa ya matla otlhe re santsene re bula mosebetsi o, re fafatsa madi a morena Jesu ka gare go tshebeletso ya letsatsi la kajeno. Matla le mollo wa lehodimo a o ke o thohe o tsene le rona ka gare go tshebeletso ena. O tutubolle tsebe ya mang le mang modimo ya dumela lentswe la gago a le dirisa. Papa ya matla otlhe ke a rapela, ke rapella mang le mang modimo ya tla tsenang le rona ka gare go tshebeletso ena. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya bakang le rena ka o sa feleng. Amen. Motho wa modimo, ngwana weso, ntumelle jwale ka ha ke go memile ke re nna le wena e tlo re tsene re folose mantswe a lehodimo go ya ka mo lentswe la modimo le re laelang le bua le diphutego ka teng. Re tlo go bala dibukeng tse pedi testamenteng ya kgale. Tsona ha re di bala dibuka tsena, re bala buka ya Joshua 24 verse 14 and 15. Ra be re ya re tshelela mo go 22, re emisa mo go 24. Joshua chapter 24 verse 14 and 15, e be re tshelela mo go verse 22, re emisa mo go 24. Lekwalo la rona la bobedi gona mo testamenteng ya kgale, buka ya bobedi ya ga Samuel yona re bala chapter 22, re bala verse 1 to 4. Buka ya bobedi ya ga Samuel re bala chapter 22, re tsaya verse 1 to 4. Ga o bone buka ya pele e leng buka ya Joshua yona e balega ka mokgwa. Verse 14, jaanong he boifa morena lo mo direle ka nnete le ka boikanyego, tlosa medimo e boraeno ba neng ba e direla kwa moseja hanoka ya Ferate le kwa Egepeta, lo direle morena modimo wa lona. Me fa e le bosula mo matlhong a lona go direla morena, itlhopeleng ka jeno yo le ratang go mo direla. A medimo ya boraeno ba neng ba e direla ba le kwa moseja hanoka ya Ferate, kampo medimo ya Baamori
ba lo ahileng mo lefatsheng la bona, mme nna le balapa la me re tla direla Morena. Verse 22 yona e balega ka mokgwa. Ke fa Joshua a raya morafe a re, lona lo itshupela ka losi fa le itlhopetse Morena go mo direla. Ba re eya, re a itshupela ka moo he tlosang medimo e sele e mo go lona, mme a dipelo tsa lona di sekamele ka fa Moreneng Modimo wa Iseraele. Lentswe la rona la bobedi ka moo ke tlhalositseng ke rile buka ya Samuele wa bobedi re bala chapter 22 re tseya verse 1 mo teng, yona e balega ka mokgo. Verse 1, Dafita o ne a tumisa Morena ka mafoko a sefela se ka letsatsi le Morena o neng a mo phulusitse ka lona mo diatleng tsa baba botlhe ba gagwe le tsa ga Saulo, a re, Morena ke lefika la me le kago ya phemelo ya me le mophulusi wa me. Modimo wa me ke lefika le phemelo ya me, ke tla tshabela ka go ona ke thebe ya me, le lonaka la pholoso ya me le kago ya phemelo ya me, le botshabelo jwa me le mothusi wa me. O nkgolola mo kgatelelong. Ine ya re, fa ke bitsa Morena yo o bakwang, ke golole mo babeng ba me. Amen. Le ke lentswe la Modimo, e ka Modimo a ka tlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. A re rapele re lebogele lentswe la Modimo. Modimo ya matla otlhe, ntate wa Morena wa rona Jesu Kriste, lentswe la hao le badilwe, re re ke le letle ha le binwa ke batho. Papa ya matla otlhe, re a ikopela, re kopela tshwarelo ya dibe tsa rona, re a ikopela a re rute ke wena ka lentswe la gago. Re a ikopela Modimo ya matla otlhe, re kopela le tshireletso ka lentswe la gago, Modimo ya lokileng. Jwale ka ha lentswe la gago le santsene le tlilo tlhalosa Modimo, re kopela gore Modimo ya matla otlhe, dira ka kelello tsa rona le maikutlo a rona. Papa ya matla otlhe, ke a dumela, ke dumela lentswe la gago jwale ka mmoledi wa lentswe la gago, momamedi ya mongwe Modimo ya matla otlhe ya mametse lentswe lena. Re a ikopela re re okeletse tumelo mo nna re sitang teng. Re a rapela Modimo ya matla otlhe, rapela le bontate ba rona Modimo ya matla otlhe, gore ba fe pelo ya nnete, o ba tiise ka hare ho malapa a bona, o ba tiise ka hare ho ditsela tsotlhe tsa bona tse ba lakatsang go di etsa Modimo ya matla otlhe. Papa ya matla otlhe, lentswe la gago jwale ka ha le santsene le badile, re fe matla a go le tlhalosa ka Jesu ya tshwannang ke kgalalelo le ka bosa khutleng. Amen. E tlo nna le wena re theole mantswe a lehodimo ka moo lentswe la Modimo le bolelang le maikutlo le dipelo tsa rona ka teng. Beke e fetsang goa, nna le wena re ne re bua ka mantswe, re tlhoka bontate. Ntumella ke re mo mosong wa letsatsi le, mo mantsweng a re a badileng, ke batla gore bontate ba ba ileng ba amohela lentswe, ba le kuka ba le amohela ka dipelo tsa bona, re bue ka motlhedithero ona go itlhopela. Hobane ha o rile o tlhoka bontate, o tlhoka batho ba ba ka inelang ka pelo tsa bona tsotlhe. Lentswe la pele le re le badileng e leng lentswe la ha Joshua. Joshua o bitsa morafi wa Israele, lentswe
mo re badileng teng le re Joshua a kopantsha morafe otlhe wa ntlo ya Israele a ba beya ho ya ka ditso tsa bona o ba bitsa e le hore morafe wa Israele e ne e le morafe o neng o fetohetse morena modimo wa bona e ne e le morafe o neng o stlhele o na le taba le morena modimo wa bona. Joshua ka morago ha hore a tseye boeteledi pele mo go Moshe pele a ile go robala boroko ba bofelo Joshua o bitsa morafe otlhe o bitsa le leadership yotlhe ya Israele wa ba lemosa ka mo modimo a ileng a ba tsamaisa ka teng wa ba bontsha ka mo seatla sa modimo se ileng sa ba boloka ka teng. Ditemana tse di go godimo di tlhalosa hore Joshua o re mo go bona ha Faro a ne a rometse batho modimo o ile a le etsetsa mohlolo wa le pholosa a le eletsa le tsela ya hore le tlhabaganye lewatle le lehibidu. Joshua wa ba gopotsa hore mo le neng le hloka le metsi mo teng modimo o ile a le fa metsi modimo o ile a le etsetsa tse ngata. Joshua wa ba gopotsa a hopotsa morafe o e leng hore o ikatolositse o itebaditse modimo wa bona. Lentswe le re ha Joshua a ba tlhalosetsa o ba bolella e le hore lebellang tse ngata tse morena modimo a le etseditseng tsona lebellang tse ngata tse modimo a le fileng tsona o ile a le pholosa le ha merafi e meng e le tsogela matla ba re modimo o ile a le lwela ditso tse ngata tse di neng di lwa le Israele modimo o ile a tla ba bang le ka dinotshi a lwela ntlo ya Israele mo e leng hore le ne le sena matla mo teng modimo o ne a le beya ka diphuka tsa gage a le protector. Kanong Joshua o tla mo ho bona ka lebaka la ho bona batho ba fetohetse modimo. Joshua o tla mo ho bona ka ho bona morafe o stlhele o na le taba le modimo a re le dilebetse tse pila tse modimo a le fileng tsona le dilebetse tse ntle tse modimo a le etseditseng tsona. Joshua o ba rare le ile la tsamaya le etsetsa medimo e sele le tsamaile le leofa le ikatolosa modimo le ka mo modimo a le etseditseng la sekela leboha a re ya nna ke a le bolella itlhopheleng ka jeno yo le ratang ho mo etsetsa itlhopheleng ka jeno yo le batlang ho mo rapela itlhopheleng ka jeno yo le batlang hore a le pholose itlhopheleng ka jeno modimo yo le tla mo rapelang ha ile hore modimo ya ba Amori ba le neng le ba rapela re santsene re le kwanokeng ha moseja ga Ferate le bona ile modimo ba ba ka le pholosang. Joshua a re ikhetheleng ga a gapeletse motho ikhetheleng ka jeno yo le ratang go mo sebeletsa. Nna le wena ntate wa me mme wa me motlhankana le morwetsana mo teng re hloka ho etsa kgetho re sekare ha ka jeno re ja monate ha ka jeno re na le tsarena le tsona ra lebala kwa re tswang teng lentswe le re Joshua o tla mo ho bona o no ba hopotsa fela ka tse modimo a ba etseditseng tsona o no ba hopotsa fela
ka botle bo ileng gore Jehova Modimo o ile a ba fa bona le malapa a bona empa mantswe a fitlisa mo go bona ha ke rata nna le wena re a etsa motlhodithero go itlhopela Joshua o re mo go bona itlhopeleng ka jeno yo le ratang go mo direla lentswe le re a medimo ya boraeno ba neng ba idirela ba le kwa ha moseja ha ile gore le bona ile yona ye siameng ikhatela yona ha a hapeletse motho fela motho tshwantsa yetse khetho ikheteleng ka jeno yo le ratang go mo etsetsa ka jeno ha o tadima monna le wena re phela mo teng re na le tse dingata tse Modimo a ileng a re fa tsona re na le tse dingata ba bang ba rona re hola re phela bophelo ba bo kopa re hola re phela ka hare ho ditshokolo empa morena Modimo wa rona o ile a re inola morena Modimo wa rona o ile a re etsa batho empa rona ka jeno re a lebala go re tswang koteng gore e ne se ka botlhale ba rona e ne e le ka maatla le mogau wa Modimo re a lebala ba bang ba rona re ile ra ya le bopela ha aletara ra ya Modimo ra re kopa mesebetsi ra ya Modimo ra re kopa dijo ra ya Modimo ra re kopa hore re khona re falola ka re ditlhatlhobo tsa rona empa ka jeno re lebetse re a ikhatolosa re phile lefatshe ga rena taba le Modimo Joshua o re itlhopeleng yo le ratang go mo etsetsa re tlhoka bontate ba tla tlhophang le godimo re tlhoka bontate ba tla tlhophang gore bona le ba lelapa la bona ba sebeletse Modimo re tlhoka bontate ba ba kaemang ba bontsha malapa a bona gore Modimo wa rona ke ka yena a re lwantshitseng ke ka yena a re fileng tseo re nang le tsona re tlhoka bontate ba tla buang le malapa a rona ba re re a itlhophela gore rona re batla go berekela Modimo temana e re Joshua yena e mo go verse 15 e re Joshua yena o re minna le ba lelapa la me re tla direla morena Joshua e ne e se la mathomo a bolela hore yena o beile tshepo mo Modimong Joshua e ne e se la mathomo ha ne a bona bonatla le matla a Modimo empa Joshua mo botsofeng ba gagwe mo a neng a setlhele a na le matla ana le 110 years o bua a re nna le ba lelapa la me re tla direla morena seo se ra hore Joshua o tlhalogana matla le mogau wa Modimo Joshua o rutile ba lapa la gagwe go boloka ditaelo tsa Modimo o rutile ba ntlo ya gagwe go tshepela mo Modimong ha ile nna le ba lelapa la me re tla etsetsa morena re tlhoka le bontate ba ba kaemang ba re rona re a itlhophela re itlhophela hore re tla sebeletsa Modimo wa ntlo ya Israele Modimo ya ileng a re fa moya wa bophelo Modimo ya ileng a re sireletsa le ga batho ba ne ba re tsogela matla re kgetha go sebeletsa Modimo wa rona empa ka tšeo re iphile lefatshe ha re sa sebeletsa Modimo re sebeletsa mebuso ya lefatshe le re sebeletsa batho ba lefatshe le re sebeletsa le medimo ya lefatshe le re le bala morena Modimo wa rona lentswe le re ya ileng a o fa moya wa bophelo ya ileng a butsweletsa matla a bophelo mo ho wena e leng Jehova Jaira e leng Jehova Nisi e leng Jehova Shama Modimo ya sa balweng le medimo e meng nna le wena ka tseno re a mo furalla
Joshua yena o re nna le ba lelapa la me re tlile go sebeletsa morena. Motlhodithara wa me ke o itlhopheleng ka jeno itlhopheleng ka re magae ya rona re iphitlhela e le gore re tlhakatlhakane ka lebaka la gore re ile ra ikgatholosa morena Modimo empa wa ka itlhophela go sebeletsa Jehova Modimo o ko le godimong wa utlwa Modimo o ko le godimong wa re bona Modimo o ko le godimong o na le rona bothata ba taba ko gore re gana go ikgethela yena re ikgethela tse ratang le go kgatlha matho a rona e tlo nna le wena motho wa Modimo re itlhophele morena Modimo yo re ratang go mo eletsetsa. Joshua mo ditemaneng tse di ko tlase tse e leng gore re di badile le tsona re badile verse 22. Joshua o raya morafe o re lona ka bolona ka morago ga gore a ba lemose a re lona ka bolona le nthaya le kgetha Modimo lona ka bolona le itshupa gore le kgetha Modimo. Joshua o re mo go bona ka lebaka la gore ke lona le itshupileng gore le batla Modimo mantswe a ke ka lefang ona ke gore la medimo ya lona e lo etsetsang la medimo ya lona e leng gore ke yona e le senyetsang nako laka lefatshe le tsa lona di a fela empa Jesu le lentswe la hae ke tse di nnelang ruri. Joshua o re latlha medimo ya lona re na le dintho tse ngata tseo e leng gore di etsa le gore ka mogare ga malapa a rona go se ka ga nna monate. Joshua a re le e le gore wa ikgethela gore wena le ba ntlo ya gago le tla sebeletsa Modimo latlha medimo yeo e o etsetsang dintho ke tse di ngata tseo e le gore nna le wena di busa ditakatso tsa rona tse e le gore nna le wena di a re duba di a re tlhakatlhakantsha nna le wena ga re ka latlha dintho tsego ra lebella Modimo wena o tla utlwa morafe wa bona. Verse 24 ke mo e reng ke fa morafe o raya Joshua gore re tla direla morena Modimo wa rona re utlwe lentswe la ona morafe gore re tla o etsetsa Modimo le go utlwa lentswe la ona gobane re a itharabologela gore Modimo ke yena a ileng a re pholosa re a itharabologela gore Modimo ke yena a ileng a re fa lenyalo la rona re a itharabologela gore Modimo ke yena a ileng a re fa bana ba rona re a itharabologela gore Modimo yena ke yena a ileng a re fa le tse re nang le tsona maruo a rona dithoto tsa rona re a itharabologela gore Modimo yena ke yena a ileng a re fa tse re di tshwereng ke ka mo re tla utlwa lentswe la Modimo itlhophele ntate ka jeno gore wena o nyaka utlwa lefatshe kgotsa o nyaka utlwa lentswe la Modimo itlhophele wena mme gore mo teng o nyaka go utlwa lefatshe kgotsa o nyaka go utlwa itlhopheleng tšhaba sa Modimo itlhopheleng gore lona le malapa a lona le nyako ipona le phela jwang gore lona le ba malapa a lona le nyako ipona le mo Modimong go mo go wena nna jone ka moledi wa lentswe la gago ga ke na go go kgethela kgang ke ena itlhopheleng batho ba bangata ba jele ke lefatshe ka lebaka la hore ba itlhophetse lefatshe ke tse kutlwa ke manyo batho ba itlhophetse lefatshe ba tlohela Jehova
Jehova Modimo, ba tlohela ho rutwa ke Modimo. Melao ya Modimo le yona ya re ruta, lentswe la Modimo le lona la re ruta. Empa batho ba bangata ba itlhophela sebe go feta Modimo. E re ke be pila, ba itlhophela sebe go feta Jehova Modimo. Ba itlhophela go swa go phela gore ba tlhophe go phela, bona ba tlhopha lefu, ba tlhophileng ka jeno yo le ratang go mo etsetsa. Na le ba lelapa la me re tla etsetsa Modimo. Israele e boela go Joshua, e re ya Joshua rona re a ikgethela ka borona gore re batla o etsetsa Modimo. Rona re a dumela, re a gopola gore Modimo re etseditse tse ngata. Nna le wena re ka tswa e le gore ne re le mo moriting wa tebano, empa ka jeno e tlo nna le wena re ikgethele Modimo yo re batlang go mo sebeletsa. Re ikgethele ha e le ho re kgetha lefatshe le gona go ntse go siame, empa Modimo yena wa bona go le godimo. Lentswe la Modimo bo bukeng ya diane le re matho a morena a mo mafelong a otlhe a lebeletse ba ba dirang tse di bosula le tse di siameng. Ga se nna ke re nyalo ke lentswe la Modimo. Bona le moroki yo mo difeleng tsa Sione mo pelong ya ka matsatsi le matsatsi, ha re tla mo lebakeng la boikgethelo. Ka jeno lefatshe la rona le ya kula e le ka lebaka la coronavirus. Tumelle ke re ha nkebe ke na le wena ne ke tla bina sefelase tlo khalefo ya Modimo. Ke ne ke bina ke santse ne ke le ko primary school. Ina yena ine e dula mo pelong ya me, e re tlo khalefo ya Modimo e befile e penya e thetheretsa. Empa mantswe a ke a ratang ke re le godimo ha le tuka bohale ba re botshabelo mo Jesu le re itla ka pele. Jesu ke khotso ya rona, itla ka pele. Jesu ke yena ya tla o pholosa. Potso ke hore wena o ile go kgetha mang? Mara khalefa ya Modimo ke e kgolo, le godimo le tuka bohale, empa Jesu ke khotso ya rona. Ha di tsore bukwa ke mang ha re iphitlhela e le hore re ka hare ho mathata a bolwetse bo re leng mo go bona. Botshabelo mo Jesu ba re ke yena khotso ya rona, ba re e tla ka pele se diege. Jesu ke khotso ya rona. Nna le wena ka jeno re itlhophela mang? Na re itlhophela lefatshe le kgotsa re itlhophela morena Jesu? Lentswe la rona la bobedi ke lekwalo la Dafita ka morago ga hore a lwe dintwa tsa hae tsotlhe, ka morago ga hore a fenye tau le bera, ka morago ga hore Absalome le gana a batla o mo tsogela maatla kgosi Saulo le masole a gage ga ba ne ba batla go mo bolaya. Lentswe le re Dafita o bona go tshwanelegile gore a leboge morena. Lentswe mo go verse 2 yona ya Samuele re morena ke lefika le kago ya phemelo ya me, morena ke yana mopholosi wa me. Dafita ke motho ya ileng a tsaya dithuto tsa ga Joshua le Mose a di boloka mo pelong ya gage. A re le ga ile gore ke na le diphoso, empa Modimo yena ke mopholosi wa me. Modimo yena ke
ikalame modimo yena ke kago ya phemelo ya me Dafita ore ke tla tshobela kwa hona gobane yena ke tshebe ya me ke boitshireletso mo ke itshireletsang teng tshebe ke something se le gore wa itshireletsa mo go sona ha e le gore o bona o le motlalelong ha botshelo ba gago bo nna mo kotsing Dafita ena ore morena wo ke pholoso ya me a re morena ebile ke botshwarelo jwa me a re o nkgolola ga ke le motlalelong Dafita o bona e le kgetho e siameng ya gore ya ikgethelang yena le ha maemo a e ba mabe jwang ba lelapa la gae ba mo tsogela maatla a re modimo wena o nna ntse le botshabelo wa nkutla ke re ba lelapa ga ba ke bua ka Abisalome ke bua ka ngwana wa Dafita o ne a nyaka go bolaya ke ngwana wa gagwe empa a re le ba lelapa la gagwe ge ba mo tsogela maatla modimo yena e nna e ntse e le tshepo le botshabelo ba gagwe lentswe le re e nna mothusi wa me ha ke batla thuso mo yena e tlo nna le wena re dumelane ka hangwe ha pelo ha re ikhetela a re bitseng morena yo ba kwang re mmitse e be yena a tseyang karolo ka hare go magae a rona e be yena a tseyang maphelo a rona moya wa bophelo go file ke yena tsotlhe tse re nang le tsona re di file ke ena go pala kae gore nna le wena re ka bitsetsa modimo go pala kae gore nna le wena mo go tsotlhe tse di re sitang ra batla sefatlhego sa modimo ra bitsetsa mo go modimo ke rata ke re la ka kgwedile ya bontate ha ke ya ke ile go tswalla molaetsa wa letsatsi re bua ka boitlhophela itlhophele ka jeno ntate gore o nyaka o bona lelapa la hao le le jwang itlhophela wena ntate gore o nyaka go rapela modimo o mofenye itlhophela wena ntate gore o nyaka go khubamela mang empa lentswe ke le renge la khatsa lefatshe medimo ele le yetsetsa ilakeng le lebelle modimo go tlhokagala nna le wena re santsene re phela re le monameng gore re lebelle le godimo re kope modimo rona le ba malapa la rona itlhophele le go ruta ba lelapa la gago gore modimo wa phela ka tseno bana ga ba sa itse le gore ba rapela kae ba rapela bang gobane e nna o ka tla re rona re le bontate ga ra ba godisa le go ba tataisa ka tsela e tshwanetseng a re ba ruteng mo poifong le tshabo ya lentswe la modimo re ba re ya re file moya wa bophelo ke yena modimo wa lehodimo le lefatshe le ga maemo a lefatshe a le ka mokgo a leng ka teng empa modimo wa rona ena ha fetoge Israele ile ya otla ka leperwa ga ba ka ba lebalwa modimo Israele ile ya otla ka malwetsi a o farologana ga ba ka ba lebala modimo Israele le lefatshe lotlhe ile la iphitlhela le le ka gare go bafu a sa alafegeng empa bona ba nna ba le botshireletsong ya modimo re ka etsa sekai ka Jobe monna wa modimo a mo tsetse tsotlhe tsa nang le tsona empa o ne a bua fela mantswe a re ntlhomogeleng pelo metswalle ya me ntlhomogeleng pelo ba lelapa la me gonne seatla sa modimo se nkotlile empa nna ke a itse gore modimo wa me ke tlile go mmona ka matlho ke se monameng seo se ra gore ke motho yo itseng matla le thata ya modimo le ga maemo a e ba mabe ka gare go wena a senangwe ba mmolaetse diruiwa tsa gage ba mmolaetse le tsotlhe tsa nang le tsona a nna ntse a re
morena modimo ke setshabelo sa gae mo go nna le wena le ga re iphitlhela e le gore ka gare go magae ya rona ga go sa le monate go pala ka re a ikgethela gore modimo ke botshabelo ba rona ga e le ena ga e le rona re tla rapela modimo wa rona re tlhoka batho ba ba ka etsang kgetho itlhopheleng lona le ba malapa a lona modimo wa khotso a ntlhogonolofaletse wena ga o santsene o tlile o etsa kgetho modimo wa khotso a o fe maatla ga o santsene o tlile o etsa kgetho go mo go wena gore o kgetha lefatshe go mo go wena gore o kgetha modimo le ba ntlo ya gago modimo wa khotso a go etse ka mogao modimo a tlhonolofatse mantswe a boletseng ka bonnyane le bofokodi wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato e tlo nna le wena re rapele modimo ya matla otlhe ntate wa morena wa rona Jesu Kriste re a rapela modimo ya matla otlhe re lebogela lentswe la gago ka mo le tsileng ka teng papa ya matla otlhe a mapelo e nngwe le e nngwe e dumelang lentswe la gago a mamang le mang modimo ya dumelang gore Jesu ke morena Jesu ke mopholosi o mo etse ka matla ha santsene a tlo etsa khetho ena le ba lelapa la gae gore le ha re iphitlhela re le ka gare go di-corona modimo wena o santse o le modimo wa rona na re a ikgethela modimo ebile re kopa le tshireletso mo go wena re kgetha go sebeletsa wena ke ka bo ke reng le okeletse tumelo o re fe maatla a go lwantsha sebe o re fe maatla a go lwantsha le o mobe modimo ya matla otlhe lentswe la gago a leke le rongwe ditšhabeng go bolela ka batho gore Jesu ke yena ya ba lopolotseng ke a kopa modimo ya matla otlhe papa ya matla otlhe ke boa gape ke leboga modimo ya matla otlhe matshelo a o re fileng ona le rona le ba malapa a rona le bana ba rona le ga modimo re iphitlhela e le gore dipalopalo di a oketsega ka gare go lefatshe la rona ka lebaka la bolwetse ba corona modimo re a kopa ga re latlhe tshepo mo go wena a re lwele ke wena re kopela protection ka gare go magae ya rona re kopela protection ka gare go dikolo re kopela protection ka gare go baoki ba rona re kopela protection ka gare go botlhe modimo ba ba lebeletseng maphelo a rona modimo le ba ba kulang ba bolwetse bo ba amileng ba fe maatla a go lwantsha bolwetse bo modimo papa ya matla otlhe wena wa tshepagala ke sempene ke bua ke re wa phidisa wa tibetsa o etsa ka mo wena o ratang empa modimo wa matla otlhe re tshabela mo go wena re llela mo go wena a re seke ra swabisa ke wena modimo ya matla otlhe re fele pelo ya gore re seke ra losa focus le ga re iphitlhela e le gore dipalopalo di a oketsega empa wena o nne o ntse o le modimo wa rona e nne ntse o le lefika la rona o nne o ntse o le thebe ya rona papa ya matla otlhe re tise le ga yo mobe ena a thabile empa o re tise rona le ba malapa a rona papa ya matla otlhe ke kopa tsena tsotlhe modimo ke tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi le Jesu Kriste re kwala ka gore mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galelelang di bane le rona go fitlhella go tla ha morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosa khutlinye amen.
do